ha tuguy oñehẽ, péicha ombo'e. Asaje rirénte hakuve jave kañynde rapére, ko karaimi marandu omyasãiva imba'apohágui jepiveroguáicha ógape ojevy. Omoirũ chupe kuñami mokõi chupe ipytyvõva, kuarahy pytu ojope vaíva ojeity hi'ári. Ha upe jave moñái rembiguái ojoko chupe, héra oporandu, ha'e ombohovái, upe riremínte ambue moñái imbokaguasúva chupe ojuka. Oikytĩ iñe'ẽ anive hag̃ua oiko omombe'u tekove vai rembiapo ky'a, asaje rirénte hakuve jave kañynde rapére. Ajépa iñaña ko'ã tajasu mano reruha, asaje rire oka onyvy ojapi chupe, hete omboryrýi ha tuguy oñe'ẽ, tuguy osyry, tuguy omano, ogue hekove, tuguy ñeñohẽ ogueru tasẽ, ogueru mbyasy, korasõ rasy, ñeñandu vai, avei ogue ha ñandereja kuñataĩmi chupe omoirũva, ajépa iñaña ko'ã tajasu mano reruha. Ko karaimi hekove potĩ ipy'aguasu ha hetãrayhúva, aretereíma marandu omyasãi omombe'uhápe mba'e vaieta umi umípe ojehúva. Hembiapo ojopy, hembiapo ohapy heta poguasúpe, heko tajasúva, heko pokarẽva, heko tujupáva ha ipy'a hatãva umíva hína ijykahare. Ha pépe onohẽva, taha'e ha'eháicha mayma tapicha omyesakãséva mba'e ky'aita umi ojehúva, hi'ãiteva'erã mburuvichakuéra oñemongu'e ha pya'e porã tomyesakãmi tapicha mano ha anítei ohasávo ára opa rei ipópe avei omano. Péicharõ añoite ipy'aguapýta ko karaimi hekove potĩ ipy'aguasu ha hetãrayhúva. Mboka, ondyvu ha tuguy oñe'ẽ. Aunque él dijo que iba a leer el poema.